Haleluya. Haleluya. Oke. Terima kasih pengurusi Brother Ali. Selamat pagi semua. Amin. Dan saya sangat bersyukur karena ada orang yang terhormat Pastor Moses dari KL bersama dengan kita, juga Brother Kilat dan juga Brother Andrew, Brother Kilat dari Hope Kapit. Dan sekarang berada dengan kita di Hope Kuching Sparrow, amen. Dan juga Brother Andrew dari Betong Sekerang. Dan saya sangat bersyukur juga ke atas kehadiran kalian. Katakan kepada orang di kiri dan kanan kamu, selamat datang ke Hope Sparrow. Amen. Dan clear semua? Clear? Clear. Sebenarnya perkataan clear itu ada C-L-E-A-R. Dan maksud clear adalah communication, leadership, equipping, attitude, and relationship. Ya. Dan sebagai gereja inilah yang essence ya untuk kita, untuk belajar bagaimana kita boleh mengadakan satu komunikasi yang jelas dengan Tuhan. Dengan orang yang berada dengan kita sendiri. Itulah C. L itu leadership, pemimpinan, kepimpinan. Ya, sebagai gereja kita mau jadi pemimpin di dalam gereja Tuhan. Dan biasa saya katakan ya, ini sangat penting. Nanti saya akan jelas. E adalah equipping, perlengkapan. Ya, saya ingin melihat yang datang ke Sparrow, yang menjadi member Sparrow Hope Kuching, dilengkapi untuk pekerjaan Tuhan. Amin. A adalah attitude, sifat kita, karakter kita. Dan Tuhan ingin lakukan sesuatu supaya kita menjadi seperti karakter Tuhan Yesus. Dan R itu relationship. Clear? Clear? Amin. Dan saya sangat bersyukur karena dapat bersama dengan pemimpin di Sri Aman, di Sri K, di Betong, Saudara Jimbun, juga di Sibu pada hari Minggu yang lepas. Hari Sabtu kami pergi melawat mereka, mendorong mereka, dan hari Ahad, tidak sempat melihat hujan yang turun di Kuching sampai banjir. Inilah kesan banjir ya. Kesan hujan tu. Sebenarnya sebagai orang percaya, kita pun ada masanya. Ya, kadang-kadang kita katakan, kenapa Tuhan, kenapa ini berlaku? Rumah aku banjir dan sebagainya. Tapi Tuhan mengatakan hujan turun ke atas orang yang benar dan juga orang yang tidak benar. Semua akan terima daripada kebaikan Tuhan. Hujan itu kebaikan Tuhan. Amin. Dan hari ini kita lihat, inilah kesan hujan. Tapi apa yang kita lihat nih? Kayu salib. Ini ya, cross. Ya, kesan itu memberi kebenaran bahwa Tuhan masih ada. Amin. Dan hari ini saya pergi ke melawat pemimpin di tempat-tempat ini karena mereka telah menubuh gereja di sana. Dan saya sangat bersyukur melihat Pastor Moses juga. Dari Kuching, dia rela ke Kuala Lumpur untuk menubuh gereja. Brother Andrew, Brother Kilat. Dan hati kami sangat merindu untuk melihat gereja Tuhan ditubuhkan di mana-mana saja. Kerana semua orang di dunia ini memerlukan gereja. Gereja adalah harapan Tuhan bagi semua komuniti. Dan hari ini, apabila kita datang ke gereja, saya pasti bahwa kamu keluar nanti, kamu mempunyai harapan Tuhan di dalam kehidupan kamu. Oleh itu, apa-apa yang berlaku di dunia ini tidak harus menghapuskan kita daripada harapan Tuhan. Karena Tuhan tetap ada, Tuhan tetap akan menyelamatkan kita. Amin. Nah, hari ini saya sangat bersyukur karena kita berada di masa yang kita katakan Lent season. Ya, kalau kalian dah pernah mendengar apa itu Lent season. Masa ini adalah masa untuk kita melihat kembali
rencana Tuhan kepada Yesus dan bagaimana dia melalui cabaran masa ini sampai ke kayu salib. Oleh itu, gereja selalu ada 1 bulan untuk merenung kembali perjalanan Yesus. Dan Yesus adalah center fokus kita sebenarnya. Semua yang ditulis di firman Tuhan adalah tentang Yesus. Dari permulaan, Tuhan melawat mereka, Hawa dan Adam. Selepas mereka berdosa, Tuhan datang dan mencari mereka. Itulah Yesus. Sampai ke hari ini, Yesus ingin berjumpa dengan kita semua. Amin. Oleh itu pada hari ini, kita akan merenung tentang season of Lent yang sangat penting bagi kita untuk mengetahui kenapa Yesus harus mati di kayu salib. Dan bagaimana dia dibangkitkan oleh Tuhan kembali. Amin. Dan tajuk hari ini adalah Easter. Oke, Easter itu hari apa? Hari Paskah kan? Easter, hari Paskah. Tapi tajuk hari ini adalah perjamuan terakhir. Perjamuan terakhir. Ya, kita akan baca firman Tuhan daripada Yohanes ayat bab 13. Sebenarnya ayat itu sampai 35. Ayat 1 sampai 35. Tapi kita akan baca secara bab-bab yang ayat-ayat yang tertentu saja, oke? Kalau ada masa kamu boleh baca semua di rumah. Oke, dapatkah kamu lihat? Agak hitam ya. Oke. Semua oke? Boleh kita berdiri? Kita menghormati firman Tuhan dengan bacaan yang kuat dari mulut kita. Amin. 1, 2, 3. Sementara itu sebelum hari raya Paskah mulai, Yesus telah tahu bahawa saatnya sudah tiba untuk beralih dari dunia ini kepada Bapa. Sama seperti ia sentiasa mengasihi murid-muridnya, demikianlah sekarang ia mengasihi mereka sampai kepada kesudahannya. Mereka sedang makan bersama dan iblis telah membisikkan rencana dalam hati Yudas Iskariot, anak Simon, untuk mengkhianati dia. Yesus tahu bahawa Bapanya telah menyerah segala sesuatu kepadanya dan bahawa ia datang dari Allah dan kembali kepada Allah. Okey, ayat 22. Kita skip kepada 22. 1, 2, 3. Murid-murid itu memandang seorang kepada yang lain. Mereka ragu-ragu siapa yang dimaksudkannya. Seorang di antara murid Yesus, yaitu murid yang dikasihinya, bersandar dekat kepadanya di sebelah kanannya. Kepada murid itu, Simon Petrus memberi isyarat dan berkata, "Tanyalah siapa yang dimaksudkannya." Murid yang duduk dekat Yesus itu berpaling dan berkata kepadanya, "Tuhan, siapakahnya tu?" Jawab Yesus, "Dialah itu yang kepadanya aku akan memberikan roti. Sesudah aku meluncurkannya, suatu berkata demikianlah. Ia mengambil roti, mencelupkannya dan memberikannya pada Yudas, anak Simon Iskariot." Okey, 33. "Hai anak-anakku, hanya seketika saja lagi aku akan bersama kamu. Kamu akan mencari aku, dan seperti yang telah kukatakan kepada orang-orang Yahudi, ke tempat aku pergi tidak mungkin kamu datang. Demikian juga pula aku mengatakan sekarang juga kepada kamu. Aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi. Sama seperti aku telah mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Dengan demikian, semua orang akan tahu bahawa kamu adalah murid-muridku, yaitu jikalau kamu saling mengasihi." Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, kami serahkan malam ini, hari ini ke dalam tangan-Mu, agar firman-Mu menyampaikan harapan ke dalam kehidupan kami. Agar firman-Mu memperbuatkan transformasi yang baru ke dalam kehidupan kami. Kami serahkan semua yang ada, semua yang akan dipercakapkan, difirmankan supaya Engkau menentukannya. Dalam nama Yesus kami katakan amin. Amin. Amin.
Hari ini kita melihat di dalam firman Tuhan Yohanes bab 13. Sebenarnya firman Tuhan telah dituliskan supaya kita mengenal Yesus. Ada orang mengatakan, oh firman Tuhan kita dapat mencari jawapan-jawapan tentang sains. Ya betul juga, ada, tapi tidak ada semuanya. Ada orang mengatakan, oh firman Tuhan ada jawapan tentang pergumulan hidup. Carilah. Ada, tapi bukan semuanya. Ada orang mengatakan firman Tuhan ada tentang manajemen. Bagaimana kita manage syarikat dan sebagainya. Ada, tapi bukan semuanya. Tapi yang paling penting, tujuan firman Tuhan adalah untuk menyatakan kebenaran kepada kita. Dan kebenaran ini adalah tentang Yesus Kristus. Amin. Kadang-kadang kita sangat inginkan jawapan ini terjadi dalam kehidupan kita. Apabila kita terus buka firman Tuhan, ini jawapan. Ini kerinduan manusia untuk mendapatkan jawaban. Tapi Tuhan ingin mengatakan, semua jawaban tentang keselamatan kita adalah diberikan di firman Tuhan. Tentang keselamatan. Bukan tentang kekayaan. Bukan tentang apa yang harus aku lakukan untuk mengelak banjir. Bukan tentang itu. Tapi tentang keselamatan. Kenapa Tuhan inginkan ini? Karena keselamatan kamu sangat-sangat penting di muka Tuhan. Kita tidak hidup di dunia ini sampai kita mati saja. Tapi kita harus hidup selama-lamanya. Inilah keinginan Tuhan untuk kita. Selama-lamanya bersama dengan Dia. Oleh itu keselamatan sangat-sangat penting. Dan Tuhan ingin kita diubahkan melalui dalam kita sebelum kita diubahkan di luar. Inside out, ditransform dari dalam, dilengkapkan dari dalam. Sifat kelakuan kita diubahkan melalui ke dalam. Dan apabila ini diubahkan, barulah kita boleh diubahkan di luar. Amin. Inilah yang Tuhan inginkan. Dan firman Tuhan mempunyai kuasa begitu. To transform us inside out. Karena harapan itu datang ke dalam hati kita dahulu. Amin. Oleh itu, walaupun kita berada dalam apa keadaan saja, jangan risau. Jangan risau. Karena apabila kita mempunyai keyakinan di dalam Yesus, semuanya akan diubahkan oleh Dia. That is why, oleh kerana itu, kuasa kebangkitan Yesus sangat-sangat relevan di dalam kehidupan kita. Hari ini juga, amin. Dan hari ini kita melihat peristiwa pada malam Paskah. Apa yang berlaku? Saya letakkan gambar ini, kalau tidak begitu jelas. Mungkin LCD itu kena atur sedikit ya. Ini macam malam nih, tapi memang malam. Oke, peristiwa ini bagi kita yang mungkin masih baru, peristiwa malam Paskah. Sebenarnya Paskah ini ditentukan oleh Tuhan untuk memperingatkan sesuatu yang berlaku lama dahulu yang terjadi, di mana Tuhan membawa orang Israel keluar daripada slavery, perhambaan. Dan sebelum Tuhan melakukan, Tuhan mengatakan kepada mereka, malam ini kamu harus ambil seekor domba. Kamu harus, bukan salibkan domba itu, bunuhkan domba itu, masakannya, pakailah darah itu, letakkan ke tepi pintu kamu. Kerana sesuatu yang akan berlaku. Pada malam itu, kalau malaikat yang datang akan melihat pintu kamu, ada darah domba itu, dia tidak akan masuk ke rumah itu. Kerana malaikat yang datang adalah malaikat yang akan mengambil nyawa. Amin.
Inilah yang berlaku. Tuhan telah memperingatkan setiap tahun kepada orang Israel. Kerana ini berlaku kepada dia. Dan malam itu juga, Yesus dan murid-murid itu bersama-sama untuk memperingatkan malam itu. Dan kita tahu, yang kita bacakan, ada seorang murid daripada Yesus setelah diuji oleh Tuhan, Satan. Namanya Yudas. Jangan bagi anak nama Yudas kan. Susah nanti di sekolah. Namanya Yudas. Dan apa yang berlaku? Dia pada malam itu dia mengkhianat Yesus. Dan Yesus terasa sangat didukai oleh muridnya malam itu juga. Lepas itu Yesus dibawa ke mahkamah dan dibicara pada malam itu. Mahkamah agama. Dan dibicara pada malam itu dan tuduhan-tuduhan yang dilemparkan tidak benar semuanya terhadap dia. Nah ini yang berlaku, ini peristiwa yang berlaku. Untuk kita tahu bahawa Yesus sebenarnya melalui suatu cabaran di dalam hatinya. Bayangkan kamu Yesus malam itu. Kamu telah dikhianati. Kamu tahu bahawa inilah yang Tuhan inginkan. Tapi tidak dapat kamu katakan, saya tidak dapat lakukan. Tapi haruskah kamu melaluinya. Inilah Yesus, keadaan hati Yesus pada malam itu. Oleh itu hari ini kita akan melihat pertemuan dua hati. Hati Tuhan dan hati manusia. Karena ini yang terjadi di dalam firman yang kita bacakan. Pertemuan hati antara Tuhan dan manusia. Poin yang pertama yang kita lihat adalah hati Yesus sebenarnya mementingkan kita. Di dalam ayat 1 sampai 3. Sebenarnya perjamuan kudus yang kadang-kadang kita lakukan di kebaktian ini, perjamuan kudus datang daripada perkataan communion. Kalau orang Inggris sebut communion itulah. Orang Iban kata apa? Perjamuan kudus, communion. Makan pinggan. Ya sebenarnya perkataan itu, ya mungkin kita ingat communion itu yang kita makan, perjamuan kudus. Perjamuan itu ada satu penemuan, ya, atau satu pertukaran pikiran dan emosi antara dua orang. That is communion. Kalau saya dan istri saya, kalau selalu kita makan di tempat makan, mungkin tidak ada sesuatu yang special, betul? Makan dinner saja kan, masak makan, duduk sama-sama. Tapi ada kadang-kadang kita mau suatu keadaan yang special, romantic, ada candlelight. Ya, masa itulah communion. Kenapa itu sangat penting? Karena masa itu kita ada pertukaran feeling terhadap satu sama lain. Pertukaran bukan hanya feeling, tapi pertukaran hidup. Hati kita antara satu sama lain. Kita mendengar. Inilah untuk suami dan istri ya. Jangan lupa romantik ya. Malam ini juga candlelight kalau dapat. Communion itu maksudnya apabila kita diberi makanan roti dan cawan Ribena atau air merah yang melambangkan darah Yesus. Sebenarnya Yesus ingin kita bersama dengannya. Satu pertukaran dalam hati dan emosi kita. Itu yang dimaksudkan. Oleh itu, apa yang kita harus tahu adalah isi hati sebenar Tuhan bagi kita. Isi hati sebenar Yesus bagi kita. Apa yang sangat dirindukan oleh Yesus pada kita. Oke, kita lihat. Yesus sebenarnya ingin kita mengenal dia secara pribadi. Amin. Inilah yang Tuhan Yesus inginkan. Next slide.
Kita kenali dia secara pribadi. Melalui mana? Melalui firman-Nya. Karena firman-Nya menyatakan siapa Yesus. Kenapa dia datang? Kenapa dia harus mati? Apa yang dia lakukan? Bagaimana dia bertindak? Bagaimana dia respon? Bagaimana dia membuat mujizat? Siapa yang dia bergantung? Semua ini adalah mengenal Tuhan Yesus. Dan kita mengenal dia. Tidak ada cara lain kita mengenal Tuhan Yesus. Secara pribadi. Hari ini kalian dapat dengar daripada saya boleh mengatakan sesuatu kepada kamu. Tapi haruslah apabila kita harus mengenal orang, kalian haruslah mengenal dia secara pribadi. Maksudnya kita harus ada interaksi secara bersama dengan orang itu. Hari ini saya dapat katakan kepada kamu, saya sangat bersyukur kerana saya mengenal seorang datuk. Datuk, selalu saya buka channel TV, saya dapat lihat muka dia. Siapa tu? Anwar Ibrahim. Saya sangat bersyukur. Tapi dia tidak mengenal saya. Masalahnya itu, betul? Secara saya ingat, saya mengenal dia, tapi dia senangnya, the fact is, tidak ada pengenalan yang benar. Kita hanya mengenal saja. Kita boleh cakap, saya sangat bersyukur. Tapi apabila kamu tanya, Daniel, saya ada keperluan. Saya tak dapat subsidi ini daripada kerajaan. Boleh kamu telefon Datuk Seri Anwar Ibrahim, beritahu dia. Nanti saya coba WhatsApp dia lah. Kalau dia answer, bolehlah. Dia tak answer, saya tak tahu apa boleh buat. Itu masalahnya. Sebenarnya kita tidak kenal dia, betul. Tapi Tuhan Yesus kata, dia ingin kita mengenal dia secara pribadi. Di Yohanes 15, bab 15, ayat 13, ini yang dikatakan. Tidak ada kasih yang lebih besar daripada kasih seorang yang memberikan nyawanya untuk sahabat-sahabatnya. Hari ini, Yesus telah memberi nyawanya kepada kamu, sahabatnya. Oleh itu Yesus katakan, pada hari ini kamu bukan hamba lagi. Kamu adalah sahabat saya. Sahabat aku adalah Yesus Kristus. Wow. Kalau kamu sahabatnya, haruslah kita selalu ada pertemuan dengan dia. Karena Yesus sangat rindu. Tiap-tiap hari Yesus rindu. Adakah kamu datang kepada dia? Dia sangat rindu kepada kita. Karena dia sahabat. Dan kenapa Yesus ingin kita bertemu dengan dia? Oke, next slide. Kita lihat. Karena Yesus kata, inilah perasaan saya terhadap kamu. Saya ada suatu kebaikan untuk kamu. Kamu tahu gak? Yesus kata, kamu adalah kawan saya. Kawan harus mengetahui rencana Tuhan. Rencana dia. Apa kawan kita tahu? Kalau kita mempunyai seorang kawan yang baik, kalau satu opportunity datang ya, ini stok akan naik. Stok apa? Share market kan? Dia akan beritahu, ini ya peluang bagus, ini rencana ya, peluang. Beli. Inilah kawan kan? Kawan bagus kan? Oleh itu Yesus kata, saya ada kebaikan untuk kamu. Datang kepada saya. Apa lagi? Yesus ingin menyatukan kita kepada rencana Bapa. Yesus kata, saya ada kebaikan dan Tuhan Bapa ada rencana dia. Apa lagi? Yesus tahu bahwa kita bukan manusia yang sempurna. Setiap hari kita berdosa. Buka handphone kita berdosa.
Pergi ke sekolah kita berdosa. Kenapa? Malas. Pergi bekerja kita berdosa. Kerana marah ini, marah majikan. Apa majikan ini bodoh? Biasa jadi majikan lah. Kita adalah orang berdosa. Oleh itu, Yesus kata, datang kepada dia. Kerana dia memberi peluang untuk kita bertobat. Ya, peluang yang kedua setiap hari. Amin. Yesus kata, next slide. I am who I am. I am who I am. Inilah pertemuan Musa terhadap Tuhan pada suatu hari. Dia menanya kepada apa yang dia lihat. Siapa engkau? Apabila kamu menyuruh saya pergi ke Israel, ke Mesir untuk mencabarkan Firaun, siapa harus aku katakan nama engkau? Dan Tuhan kata, I am who I am. Saya adalah kebenaran. Saya adalah segala-galanya. Tidak ada jawaban. Saya adalah jawabannya. Oleh itu Yesus mengatakan, akulah jalan, kebenaran, hidup, dan apa itu? Dan kebenaran, hidup, dan jalan, ya. 3 perkara ini dalam kehidupan. Jalan yang ditentukan oleh Tuhan. Hari ini, adakah jalan kita ditentukan oleh Tuhan atau ditentukan oleh kita sendiri? Ya, kalau mau kawin, tanya Tuhan dulu, kan? Kalau mau cari boyfriend atau girlfriend, tanya perasaan dulu, kan? Ya, atau Tuhan dulu. Kalau mau cari pekerjaan, itu jalan semuanya. Tanya Tuhan dulu. Atau cara kita sendiri. Kebenaran yang dinyatakan Tuhan. Kebenaran itu ditentukan siapa? Kita sendiri, kalau kita suka, sukalah. Kita tidak suka, ini bukan benar. Tapi haruslah kita tanya, adakah itu kebenaran daripada Tuhan? Kehidupan yang menyerah kepada Tuhan atau kehidupan kita sendiri? Persoalan ini adalah sangat penting. Kalau kita tidak dapat bersama dengan Tuhan, kita tidak tahu apa rencana Tuhan, apa kerinduan Tuhan, apa yang harus Tuhan inginkan kepada kita semua. Yesus sangat mementingkan kita hari ini. Bagaimana kita dapat mengenal Tuhan Yesus? Oke, next slide. Ya, ada 4 perkara yang saya ingin mendorong kita semua. Bagaimana kita hari ini, apabila kita dengar firman Tuhan, bahwa Tuhan ingin kita mengenal Dia secara pribadi, bagaimana harus kita mengenal Dia? Satu adalah berbual dengan Yesus. Amin. Berbual dengan Yesus setiap hari. Seperti Pak El sudah beritahu kita. Pak El. Setiap hari, bukan dalam apabila kita mempunyai masalah, kita berbual sama Yesus. Kita mengatakan, Tuhan, saya akan melakukan segalanya. Asalkan kamu lepaskan aku dari masalah itu. Bukan begitu. Tapi haruslah kita berbual bersama dengan Yesus setiap hari. Supaya Dia boleh menentukan perjalanan kita. So the first thing, apabila kita bangun, kita mesti katakan, saya ini praktis, Tuhan, apakah rencana kamu untuk aku hari ini? Amin. Apakah rencana kamu untuk aku hari ini? Banyak kita bangun, terus tengok phone, mana phone saya? Ni ambil, buka slide, tengok WhatsApp. Atau yang kerja, tengok majikan, apa merespon majikan. Apa pekerjaan yang saya harus lakukan. Saya.
bukan Tuhan, Tuhan, Tuhan. Tapi Tuhan rindukan. Karena apabila kita katakan, Tuhan, apakah rencana kamu untuk saya hari ini? Kamu akan meletakkan priority Tuhan terlebih dahulu. Dan pada masa kamu meletakkan priority Tuhan, Tuhan mengatakan, carilah kebenaran dan kerajaanku dahulu. Apabila kita lakukan, segalanya akan diberi kepada kamu. Inside out, amin. Kedua adalah mendengar dari Roh Kudus. Kerana Roh Kudus itu Roh Yesus. Ambil masa. Tuhan, bisikkan ke dalam hatiku. Ambil masa, dengar baik-baik. Kalau kita tidak masih mungkin kita tidak dapat, kita boleh buka YouTube. Ada banyak YouTube yang memberi message renungan, ya. Dan mereka memakaikan firman Tuhan. Firman Tuhan itu berbicara ke dalam hati kita. Pakailah alat-alat itu. Amin. Tamat, saudara. Wah, betul kah? Oke, betul kah? Oke, ketiga adalah mengenal Yesus melalui firman-Nya, dan keempat melakukan kehendak Yesus, melakukannya. Kita akan mengenal Yesus apabila kita ingin melakukan rencana Dia. Kerana Yesus mempunyai rencana yang baik untuk kita. Oke, next one. Yesus menjawab, ya, mereka, inilah pekerjaan yang dikehendaki Allah, yaitu hendaklah kamu percaya kepada Dia yang telah diutus Allah. Hendaklah kamu percaya. Percaya pada siapa? Percaya pada Yesus. Dan untuk kita percaya pada Yesus bukan satu yang perkara yang semudah, tapi haruslah kita believe in Him. Dalam, kalau kita percaya kepada seseorang, seperti saya sama istri. Bolehkah kita percaya pada istri? Bolehkah? Boleh kan? Karena kita kenal dia. Saya percaya pada dia, di dalam dia. Inilah kerinduan Tuhan untuk kita. Kerinduan Yesus. Perkara yang dua, apa yang berlaku pada malam pertemuan ini? Tuhan membuka hati manusia. Oleh itu, hati manusia itu yang dikatakan selalu mementingkan diri. Tadi kita dengar apa? Hati Tuhan mementingkan kita. Tapi hati manusia selalu mementingkan diri. Oke, next slide. Poin yang kedua. Dan kita juga bacakan tentang Yudas, ya. Yudas, siapa Yudas? Siapa Yudas sebenarnya? Kamu boleh lihat jawaban kamu, ya. Yudas yang berpelajaran, betul kah? Dia ini orang berpelajaran. Tidak betul. Sebenarnya betul. Yudas itu sangat berpelajaran kerana dia tahu matematik. Dia adalah bendahara wang. Orang yang dipercayakah? Siapa sini bendahara wang? Ini Yudas Ministry. Ya, kamu bendahara wang, hanya orang yang percaya kepada kamu yang membenarkan wang itu diberi kepada kamu. Inilah Yudas. Siapa Yudas? Rakan yang boleh dipercayai? Ya. Sampai akhirnya dia masih rakan atau bersama dengan Yesus. Yang dipilih oleh Yesus antara 12. Yang sangat dipercayai. Sampai mereka beri duit kepada dia. Siapa Yudas? Murid Yesus. Wow. Katakan kamu sebelah orang di sebelah kiri dan kanan kamu. Kamulah murid Yesus. Ya, murid Yesus. Siapa Yudas? Sahabat. Sahabat karib sampai makan malam bersama dengan Yesus. Sahabat karib. Siapa Yudas? Seorang yang mesra. Betul? Sebenarnya Yudas disukai semua murid-muridnya. Sama sangat mesra. Siapa Yudas? Inilah Yudas.
orang yang baik di permukaan dia. Kemungkinan inilah Yudas. Kitalah Yudas. Kerana Tuhan tahu hati kita. Walaupun apa yang berlaku di luar kita seperti orang alim. Tapi Tuhan tahu. Kerana hati manusia yang Tuhan katakan di dalam buku Yeremia. Betapa liciknya hati. Lebih licik daripada segala sesuatu. Hatinya sudah membatu. Siapakah yang dapat mengetahuinya? Siapa yang dapat mengetahui hati? Hanya kita. Mungkin kita ketahui hati kita sendiri apabila kita menghadapi masalah. Semasa saya umur 5, ini yang berlaku. Ya. Saya seorang budak yang tak tahulah kenapa sangat nakal. Saya curi di sekolah, tapi satu peristiwa ya mencuri. Ya. Satu peristiwa saya ingat. Saya tak tahu kenapa saya dapat menipu adik perempuan saya. Kerana saya sukakan wang yang benar. Masa itu adik saya, kita main game lah. Saya cakap sama dia, kamu jadi penjual untuk saya. Kamu ambil patung kamu keluar. Ambil dia patung keluar. Aku ada pembeli, kamu penjual. Kamu pembeli, saya penjual. Saya akan jual kamu patung kamu. Tapi kita pakai duit yang benar. Carilah 50 sen. Dia pun ada duit. Saya suruh dia cari, pergi mak, ambil mak, dompet mak. Ambil semua 50 sen. Kita main game. Di mak pun, dia umur dia 3. Umur saya 5. Hati saya tak tahu. Hati. Dia jual untuk saya lah. Saya jual untuk dia. Saya ambil 50 sen. Sampai mak saya tahu. Saya pakai duit itu pergi kantin beli. Sampai satu hari, mak saya tahu. Saya buat begitu berapa kali sudah. Dan mak saya tahu. Dia tidak mengatakan itu terus terang kepada saya. Dia cakap, adakah kamu curi 50 sen dari dompet saya? Saya cakap, tidak. Karena bukan saya curi. Adik saya curi kan? Tidak. Wah, tapi mak konfront saya. Itulah masalahnya. Hati manusia. Kalau kita benar uji, tengok, lihat hati kita sendiri. Betapa hipokrisinya kita. Betul? Betapa hipokrisinya kita. Oleh itu, apabila ada satu ungkapan, bad time transform group people. Next slide. Tadi ada Yeremia kan? Yeremia, lepas tu, next slide lagi. Bad time, masa yang tidak bagus akan mengubahkan seorang yang baik. Kerana kita tahu mungkin orang itu baik, tapi diuji, dia akan keluar karakter sebenarnya. But, kalau orang itu di dalamnya adalah baik, dia akan mengubahkan masa yang sulit itu. Amin. Oleh itu Tuhan mengatakan ya di Roma 5:3-5 ya, dan bukan hanya itu saja, kita malah bermegah juga dalam kesengsaraan kita. Kerana dalam kesengsaraan kita, inilah kita diuji. Inilah kita tahu siapa sebenarnya kita sendiri. Adakah seorang itu tahu siapa sebenarnya dalam masa yang senang? Masa yang senang saja. Saya tidak perlu, saya lakukan apa yang aku suka. Tapi dalam masa yang sulit, kamu akan tahu siapa kamu sendiri. Dan pada masa itu, masa yang sulit bagi Yesus. Masa yang sulit juga bagi murid-murid Yesus. Dan masa itulah murid-murid menjadi orang yang sebenar. Siapa mereka? Siapa mereka? Ya,
kita akan lihat. Tapi Tuhan ingin kita melawankan semua ini dengan roh Tuhan. Melawankan daging kita. Melawankan. Kerana Tuhan telah memberikan kita suatu roh yang berbeza dengan dunia ini. Dan hanya melalui roh. Bukan dengan pikiran kita. Kalau kamu katakan, Daniel, bagaimana kamu boleh berubah? Masa aku 5 tahun sampai sekarang, sebelum saya mengenal Tuhan, bagaimana kamu boleh berubah? Bukan dengan cara, saya ingin berubah menjadi orang baik. Tapi adalah masa saya ambil kesempatan untuk melakukan perkara yang tidak baik. Walaupun tidak ada orang melihat, hati saya tahu apa itu yang saya lakukan. Kita dapat berubah. Inilah harapan daripada Tuhan. Melalui roh yang telah diberikan daripada Tuhan ke dalam hidup kita. Kita harus hidup dalam roh Tuhan. Oleh itu di dalam Galatia ayat 16 bab 5. Next slide. Maksudku ialah hiduplah dalam roh. Maka kamu tidak akan menuruti keinginan daging. Inside out. Roh Tuhan. Bukan roh kehendak kita. Bukan hati kita. Tapi hati Tuhan. Inside out. Sebab keinginan daging berlawanan dengan keinginan roh. Dan keinginan roh berlawan dengan keinginan daging. Biar saya katakan. Tuhan ingin letakkan roh dia ke dalam kehidupan kita. Tuhan tahu bahwa kita adalah orang yang lemah. Suka dengan keinginan daging. Kalau kita main handphone, terus kalau kita mempunyai keinginan daging, adiktif terhadap game, habislah. Nah, ini orang muda fahamlah. Saya masih tidak faham. Kerana saya tidak ketagih game. Ya. Saya katakan kepada anak-anak muda, terus terang kepada mereka. Kamu boleh main game, tapi jangan terlupa. Kamu juga harus menggunakan masa untuk tengok perkara yang bagus. Ya. Kerana YouTube tu bukan atau handphone tu seperti pisau kan? Kamu boleh ambil tu untuk melukakan diri sendiri. Pisau kan? Melukakan diri sendiri atau melukakan orang lain. Ya. Atau kamu boleh menggunakan pisau tu untuk masak, potong sayur. Sama juga. Oleh itu kita harus faham bagaimana kita menggunakan perkara yang telah Tuhan berikan kepada kita. Amin. Melalui Roh Kudus, Roh Tuhan. Apabila kita berdoa, Tuhan, beritahulah rencana aku hari ini. Berilah saya roh kamu, bukanlah roh daging. Supaya keinginan saya dapat dilawankan oleh Roh Kudus kamu. Mulailah hari itu Tuhan bekerja. Amin. Because Tuhan love you until the end. Okay, next slide. Tuhan mengasihi kamu sampai kehabisan. Next slide adakah? Ya. Poin yang ketiga. Poin yang ketiga adalah Tuhan inginkan hati yang ada pada kita itu hati yang benar, hati yang dapat mengasihi semua orang seperti hati Yesus. Dan biasa saya katakan, Tuhan Yesus mengasihi kita sampai selama-lamanya. Yang ini dikatakan, yang dapat kita lihat di ayat 1. Semua sepertinya sentiasa mengasihi murid-muridnya, demikianlah sekarang ia mengasihi mereka sampai kepada kesudahan. Mereka itu siapa? Murid Yesus. Pada masa itu, siapa murid Yesus? Biar kita lihat siapa yang Yesus mengasihi. Next slide. Siapa yang Yesus mengasihi? Yesus tetap mengasihi Yudas. Walaupun dia mengkhianati Yesus. Sampai akhir, Yesus mengasihi Yudas. Yesus memberi peluang kepada Yudas. Tapi roh Satan, roh iblis lebih kuat.
ada ketagihan tuh daripada Yudas. Yesus mengasihi siapa lagi? Petrus. Siapa Petrus? Semua murid dia. Menganiaya mengangkal dia, ya. Petrus walaupun dia mengangkal dia, muridnya walaupun mereka melarikan diri. Semua melarikan diri. Aska yang menyeksa Yesus. Yesus tetap mengasihi mereka. Banduan yang bersama dengannya. Mereka yang menuduhnya, semua tetap Yesus mengasihi mereka. Hari ini Tuhan juga ingin kita mempunyai sikap sebegitu. Roh Tuhan yang mengasihi semua. Dan kasih itu bukan hanya kita katakan, Tuhan saya mengasihi kamu. Tuhan Yesus mengatakan, kalau kamu mengasihi saya, lakukan perintah saya. Dan perintah Yesus adalah, inilah perintah saya, bahwa kamu mengasihi satu sama lain. Seperti saya telah mengasihi kamu. Ini perintah Yesus. Hati kita, roh Yesus. Bagaimana kita tahu bahwa roh Tuhan bekerja di dalam kehidupan kita dengan melihat kasih yang kita lakukan. Ada amin di sini? Ada amin di sini? Bagaimana Tuhan, roh Tuhan bekerja apabila kita mempunyai kasih. Saya ingin menekankan, kasih menebuskan dosa. Ada orang katakan, Tuhan kalau kamu kasih manusia, kenapa tidak menebuskan dosa? Kenapa Yesus harus mati? Biasa katakan, kasih itu haruslah juga. Tuhan tidak boleh mengasihi secara tidak adil. Kalau ada orang yang salah, kalau Tuhan mengasihi dia, adilkah? Orang yang membunuh, adilkah? Pergi ke mahkamah, saya seorang peguam. Kalau kita hari itu, penghakim itu sangat berbesar hati, dia katakan saya mempunyai kasih yang besar. Orang yang membunuh datang ke hadapan dia katakan, hari ini saya mempunyai kasih. Oleh itu, kamu dibebaskan. Dapatkah? Tidak. Karena itu tidak adil. Tuhan adalah Tuhan yang adil. Dan juga Tuhan yang maha kuasa dan kasih. Oleh itu, kasih Tuhan haruslah ditebuskan oleh Yesus. Oleh pengorbanan. Kita semua orang yang berdosa di mata Tuhan. Kalau kita berdepan sama Tuhan, harus kita bayar dosa kita. Inilah yang hanya Yesus dapat lakukan. Oleh itu di Roma 3 ayat 23 sampai 26. Kasih itu juga ada penebusan. Penebusan daripada kematian Yesus. Pada hari ini, biarlah roh Tuhan bekerja dalam kehidupan kita. Saya ingin mencabar kita. Melihat dengan teliti kehidupan kita. Karena Tuhan ingin bekerja. Inside out of your life. Siapakah hari ini yang tidak dapat kita mengasihi? Siapa? Adakah? Siapa pernah dicuri orang? Dicuri orang apa? Dicuri orang. Siapa? Disakiti, disakiti ya. Ya. Mungkin hari ini kamu pernah disakiti. Benda kamu pernah dicuri. Ada ketidakadilan berlaku dalam kehidupan. Pernah kamu mengatakan, ini orang saya tidak dapat maafkan. Ya, amin. Tapi Tuhan inginlah kita menerima roh Dia untuk maafkan mereka.
untuk membebaskan kita daripada dosa yang telah dilakukan oleh orang. Untuk membolehkan kita inside out ditransform. Supaya kehidupan kita tidak lagi dicekam oleh masalah-masalah. Melalui penebusan, melalui roh Yesus yang memaaf. Oleh itu Yesus mengatakan, mulai hari ini, kasihilah mereka. Kasihilah mereka. Love must come with action. Inilah action ya. Saudara-saudari, kalau kamu dah berkahwin, kadang-kadang kita tersilap guna perkataan. Bolehkah hari ini kamu kata, I will forgive. I am sorry. I will forgive. Apa yang harus kita lakukan? Bukan saja cakap I will forgive, Tuhan saya maafkan. Tapi bolehkah malam ini saya mau mencabar kamu. Beli sesuatu. Tak payah yang mahal-mahal. Kasihkan kepada suami atau istri. Kasihkan kepada anak-anak. Mungkin telah melukakan hati kamu. Sekolah, siapa yang melukakan hati kamu? Cikgu. Ada? Cikgu tersilap mengatakan, kamu bodoh. Kenapa ini? Kamu koyak. Tapi Tuhan ingin katakan, love them. Mulailah dengan berdoa untuk mereka. Inilah pekerjaan Tuhan melalui kehidupan kita. Menjadi berbeza. Senang saja kalau kita ingin mempunyai dendam. We will have a lot of reason. Kita mempunyai 1,001 alasan untuk mengetepikan seseorang, betul? Orang yang membohong kepada kita, orang melukakan kita, menyakiti kita, ibu bapa yang dahulu saya sendiri dilukai. Tapi praise God, hari ini saya dapat berdoa untuk ayah saya. I take the step. Walaupun susah, but God want us to take that step. That is for your own good. Kebaikannya. Tuhan ingin kebaikan. Diubahkan. Dari dalam keluar. Oleh itu mari kita pada hari ini berdiri. Respon kepada Yesus. Aku memberi perintah yang baru, kata Yesus. Kepada kamu supaya kamu saling mengasihi sama seperti aku telah mengasihi kamu. Demikian pula kamu harus saling mengasihi. Amin.